Merhaba. Bugün size çok farklı bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anki yaşadığımız durumlardan dolayı kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Zeynep'in mutfağı ve sağlık olarak ben özellikle kendim astım bronşit hastası olduğum için bu dönemde öksürük ve balgamlar çok fazla oluşuyor biliyorsunuz ve astım bronşit olanlar için hani biraz daha kendi açımdan dolayı ben yararını gördüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim. Çam kozalağı pekmezi diye bir şey duyduk biz. Hemen şöyle açmak istiyorum. Şu kavanozu şöyle gösterebilirim. Kavanoz küçük gibi gözükse de içerisinde nereden baksanız yarım kilodan fazla var. İnternetten biz fiyatlarına baktık. Nereye bakarsak bakalım işte 85 ile 100 TL arasında fiyatları değişiyor. Biz bunu köyde olan bir bayandan sipariş ettik ve 50 TL'ye aldık. Şimdi kıvamını size göstermek istiyorum. Kıvamı şu şekilde. Şöyle ben özellikle tadına baktım. Kıvamı çok güzeldi. Şekeri çok fazla değil, hafif. O yüzden sizler de benim gibi öksürük sorunu yaşıyorsanız mutlaka sizin de bu şekilde alıp denemenizi tavsiye ederim. Ben kendi adıma söyleyeyim. Sabahları aç karnına mutlaka bir tatlı kaşığı yiyorum. Akşamları da bir tatlı kaşığı uyumadan önce yiyorum. Bu şekilde daha çok yararını göreceğime inanıyorum. Şimdiden alıp denemek isterseniz diye bilgilendirmek istedim. Görüşmek dileğiyle.